Sampai kah? Hai mai rok mui rok yang wajah sungai matong tibu yang tongko yang sungai tongko tebu yang di tongai tongo yang rok tongai tongko yang mu tongko seng 2021 simiti pramota ompiwo haimani ya gulo haine hai tau sini em lebu mafika boni ya gulo seng tini puila sekang joto lidar lo tuibe om hai klai piknik salai kha mani mangai tini piknik salai mani bo juk tong thung te ti pramota phaine salu haine tebu kawang bai ke paidan bangai lidar tebu sak thamai omno tebu tini seng kaisa piknik kahama klai salai